Diolch o galon, Peter, am ymuno gyda fi heddi am sgwrs fach. Be sy'n dod i'r cof i chi yn bersonol? Allech chi beintio darlun i ni o sut fyddai pethau dros gyfnod y Nadolig? Wel, adref yn gyntaf te wedwn ni'n dyfe, chi'n gwybod. Oedd e ddim yn arbennig iawn, a wedi darllen yr emynydd Elfed Lewis yn gweud am ei hanes dipyn hun na fi, wrth gwrs yn blaen y cod, pan oedd yn tyfu, oedd e'n gweud, mae dydd Calan oedd ei dydd mawr nhw, chi'n gwybod, a dim ond rhyw ddiwrnod weddol arbennig falle oedd Nadolig, mae'n rhyfedd iawn, ond wrth gwrs oedd Nadolig yn Nadolig gyda ni, a wrth gwrs beth sy'n sefyll mas yw, dim lot o drymins, dim ond, oedd celyn yn bwysig, oedd celyn yn cael ei roi ar y silff ben tân ac mewn mannech, mae darnau bach o gelyn. Dim lot o addurniadau, heblaw os nag o'n i'n neud nhw, chi'n gwybod yr addurniadau fel cilch, chi'n bod a'i gilydd, o'n nhw mewn cilch a'i gilydd ar draws y stafell. Y paper chains na. Na chi, math o beth, chi'n bod. Oedd dim coeden dyn ni'n y tŷ, na dim byd fel na, nagodd. Ond yr hosan Nadolig oedd yn bwysig, oedd ffys fawr, o'n i'n cael rhoi 2 hosan lan, ac wrth gwrs ar ben hynny, o'n i'n gwisgo sanau pêl-drod Arsenal. Pan o'n i'n grwt, Arsenal oedd yn hym i, chi'n bod. A wedyn, wrth gwrs, o'n i'n rhoi'r nid rhyw hosan fach, o'n i'n rhoi lan, ynddo fe, 2 hosan pêl-drod, chi'n bod, oedd reit lan, ac felly, o'n nhw fwy o faint, fel bedain ar lleill, ynddo fe, gan obeithio cael mwy ynddo ac yn y blaen. Dim ond dim rhyw ffys fawr, beth fel yna oedd Nadolig, ond wedai beth wrthych chi, y dathliad ei hunan oedd yn digwydd yn y capel. Clos y Graig, oedd y capel Methodistiaid, Clos y Graig. Christmas tree oedd y noswaith, chi'n bod, dyna oedd yr enw arni ddi, chi'n bod, oedd ddim yn galw'n ddim byd arall, dim ond noswaith Christmas tree Clos y Graig oedd hi. Ac wrth gwrs oedd yna goeden yno, a'r plant, a ni'n cael bwyd, a hwyl fawr, a Santa Claus yn dod, dim Sion Corn, Santa Claus oedd ei bawb, a ym mhapu'r Priordy yr rhifin diwetha nawr yn mis Rhagfyr, dwi wedi gweud hanes Santa Claus, Clos y Graig, chi'n bod yn dyfe. Oedd y peth mawr bob blwyddyn fanni oedd, ffindio mas pwy oedd y Santa Claus, yn dyfe. Hynna'r peth mawr bob blwyddyn. A chi, mae rhaid chi ddarllen beth dwi'n sgwennu wedyn ni yn mapur y Priordy i weld pwy oedd ac yn y blaen. Ond wedyn ni, nawr te, hwn sy'n bwysig i fi mor bell yma pob Nadolig yn y cwestiwn. Ran amla, byddech chi'n meddwl bydde capel yn rhoi rhyw oren ac afal ac yn y blaen. Na, oedd capel Clos y Graig yn rhoi rhywbeth gwell na hynny, sef llyfrau. A dyma'r llyfr ges i, reit? Sylwch ar y teitl, Cerddi Digri, reit, a phethau eraill, ond tu fewn mae e'n bwysig, le mae e'n gweud, os welwch chi, Peter Hughes Griffiths, Christmas Tree, 1948, Clos y Graig. Waw. Dyma beth ges i. A mae ôl defnydd arna. O'r rheswm wy'n gweud hynny, ddarllenes i hwn trwyddo fe, fe ddysges i'r darnau oedd yno fe, achos pethau digri oedd e gan Idwal Jones, chi'n bod limrigau a phethau fel yna, a wedyn ni beth ddechreuais i'n neud, oedd darllen rhain a wedyn ni perfformio nhw mewn digwyddiadau fel gymdeithas ddiwylliadol neu rhywbeth yr plant oedd yn y capel. Chi'n bod, o'n i'n expert ar ddweud limerick, chi'n bod, Bessi oedd hi'n limerick, yn groten fach anwyl yw Bessi, a wyddwch chi fechgyn bewnesi, es i ai lan ar fy ngair, ar y swings yn y ffair, a swinges i lan Upsy Daisy. Nawr, o'n i wedi dotio ar y llyfr hyn, achos bod fe'n ddoniol a caneuon y pethau yndo fe, a wedi meddwl bwer ers hynny, beth sy'n ni ddim wedi cael y llyfr hyn, tybed a fydden ni wedi dilyn yr hoffter dwi wedi ddilyn trwy mywyd, sef pethau fel hyn. Nid yn unig cyfansoddi pethau ysgafn ac yn y blaen, ond yr agwedd ysgafn o noson lawen a cyflwyno ar pethau o'n i'n neud ac yn y blaen. Ydw i'n meddwl o'n i bai bod fi wedi cael hwn, mae hen berson diflas snychlyd fydden ni, ond hwn sydd wedi agor y mywyd i mas, a mae'n berffaith wir i chi. Christmas Tree Clos y Graig, 1948. Waw, so mae lot o ni ddiolch. Ofid yn plentyndod i, Christmas Tree Clos y Graig oedd yn bwysig, ac anregion y plant, a hwnna ges i.
O, waw, ma' hwnna mor diddorol. Ydy e? A Ydy, mor mae e wahanol. i edrych nôl drosto fe, chi'n bod? Ia. Yn yr ysgol gynradd wedi ni, dim byd llawer. Chi'n gwybod, erbyn hyn wrth gwrs, mae plant yn canu carolau, mae perfformiadau, chi'n bod, mae digwydd parti yn ystod ysgol, 100,000 o bethau fel yna. Dim byd, dim ond cinio Nadolig, o'n i'n cael cinio achos oedd pawb pryd hynny, os chi'n cofio, wel na, fyddech chi'n cofio, oedd pawb pryd hynny yn cael cinio am ddim. Chi'n bod i bob plentyn, cinio am ddim i bawb, ynddo fe. A fel oedd hi'n digwydd, mam oedd o gogyddes. Mrs Griffiths y cook oedd cogyddes yr ysgol Penboer. A wrth gwrs, ond oedd cino Nadolig i bawb, a oedd cino Nadolig ysgol Penboer yn beth arbennig iawn. Felly, o ran yr ysgol, chi'n gwybod, na'r unig beth bron wy'n cofio yn yr ysgol gynradd. Wy'n cofio dysgu dim byd arall, oedd y carolau beth yn digwydd yn y capel ac yn y ysgol Sul ac yn y blaen, ynddo fe? Oes na un anreg sy'n dod i'r cof, falle, anreg Nadolig, sydd wedi bod yn bwysig iawn i chi dros y blynyddoedd, neu un doniol, neu anffawd, beth bynnag? Wedaithoch chi rhywbeth newidodd y mywyd i mewn ffordd o siarad. Ychydig flynyddoedd yn ôl, o'n i'n, fel oedd pawb arall, yn dechrau ar y busnes hyn, y cyfrifiaduron, a'r cysylltu ac yn y blaen a'i gilydd. A o'n i'n gweld pawb arall ac yn y blaen. A oedd Meleri y ferch wedi'n siŵr o fod wedi gweld, chi'n gwybod, bod fi ar ei holi. A oedd wedi gweud wrtha i a Meinir yn gweud y gwir, mae eisiau chi gael hyn a'r llall, chi'n bod, cyfrifiadur a laptop neu iPad neu rhywbeth fel yna. O, pap, sy'n eisiau byd fel yna, ni'n iawn. Felly beth nath i Nadolig, a wy'n mynd gwybod sawl blwyddyn ôl nawr, gerddodd i mewn anreg, a ploncodd e ar y ford y gegin, a wedodd i, na chi wdodd i, na iPad i chi wdodd i, na chwngwch chi eich busnes wdodd i. A mi adawodd e gyda ni. Wel, lle ni'n gadael peth mor werthfawr o hynna heb i agor e a mynd ynglyn ag ac yn y blaen. A wedyn ni, ers hynny wrth gwrs, fel mae miloedd ar filoedd o bobl eraill, chi'n bod, mae'ch bywyd chi wedi newid oherwydd y ddawn fawr hon sydd gyda ni. O ran y cyngor sir ar hyn o bryd, i ni'n cwrdd yn gyson, le o'n i'n arfer mynd i neuadd y sir, le oedd cynghorwyr yn dod i bwyllgorau ac yn teithio bob cam o lan ymddyfru ac o bob man. I ni'n cwrdd nawr ar Zoom neu ar Teams. Mae'r cyfarfod yn mynd mlaen, gystal y beth oedd e, llawer mwy effeithiol. Safio amser teithio, safio cost, safio petrol ac yn y blaen i bawb a phopeth. Mae e'n ffordd newydd, sbon o weithredu, a falle bydd peth cysylltiad o hyd, ond chi'n gwybod, mae e'n ffordd newydd o weithio, rhwyddach o lawer. Felly hwnna oedd yr anreg Nadolig mwy arbennig ges i, oedd yn symud i'r cyfeiriad hwn, a pidwch siarad â fi, llwch chi'n stopo fi nawr, wy'n gwneud popeth. Ydych chi'n dawnsio rwy, math o sesa? Wel, fi'n gweud na, achos chi'n bod sneb arall i'n herio ar hyn o bryd. Felly diolch Meleri am agor drwy bach yna. Oes na unrhyw arferion neu rhyw draddodiadau dros y blynyddoedd diwetha sydd wastad yn... Wel, ga i drosglwyddo hwnna, mae weda i ar ei rhannu i Meinir. Achos ers blynyddoedd nawr, mae Meinir a fi yn mynd lan ato Meleri sy'n byw yma yng Nghaerfyrddin ar gyfer cinio Nadolig. A ran ymla, mae mam a tad Michael i gŵr i'n dod hefyd a ni'n griw da gyda'n gilydd fyna. Bob blwyddyn bellach, yn ystod y bore i baratoi, mae Meleri yn recordio Meinir yn canu carol. A mae hi'n cyfeilio ei hunan ac yn y blaen, ac mae'n rhoi e mas ar bob gwefan neu unrhyw beth sy'n bosib ar yr gwahanol ffonau ac yn y blaen i bobl. A mae hwnna wedi dod yn arferiad ers llawer blwyddyn nawr, rwy'n bod sawl carol i'w i gyd. Ond yr hyn sydd yn synud i ni yw y cannoedd ac un flwyddyn miloedd oedd wedi gwrando ar Meinir, chi'n bod, achos mae'r rhif yn dod lan os faint o bobl sy'n wedi tiwno mewn ac yn y blaen. Os. A hwnna, ysgydwodd hwnna ni'n doi, a wedyn ni wrth gwrs y canlyniad yw, oedd hwnna ar ôl y flwyddyn gynta neu'r ail, os dwi'n cofio'n iawn.
a'r canlyniad i wrth gwrs, mae'n orfodaeth mewn ffordd Armeinir i wneud hwnna bob blwyddyn. Chi'n bod, mae hwnna yn ritual blynyddol, a mae Meleri wneud e. A ran ymla wedyn mae Meleri'n ymuno mewn gyda hi, chi'n bod, rhyw ddeiawd fach chi, os oes yna gitgan neu rhywbeth felly. Felly bydd hwnna ddim yn digwydd lenni na fydd. Achos i ni'n dau yn cael yn cuno Nadolig ni'n hunain lenni, a bydd Meleri a'r teulu wrth gwrs nhw hefyd y ben i hunain. Felly, bydd ddim carol lenni, ond newn ni ddwy blwyddyn nesaf. Dyna ni. O ran y capel neu o ran y gymdeithas allan i'r gymuned, os yna bethau fanna yn draddodiadol, dim eleni wrth gwrs chi'n edrych mlaen atyn bob blwyddyn? O, bob blwyddyn, wrth gwrs, gwasanaeth y plant ym Priordy, neu'r gwasanaeth Nadolig le mae'r plant yn cymryd rhan. A wrth gwrs y ffaith, na'r unig bryd yn ystod y flwyddyn ydw i'n canu'n gyhoeddus. Achos mae parti bechgyn Priordy yn canu carol pob blwyddyn, neu rhywbeth yn ymwneud â'r Nadolig. A wy'n edrych mlaen yn fawr iawn i hwnna, ac yn dysgu rhywbeth newydd bob blwyddyn, a ni'n cael pleser mawr o'i wneud e hefyd. Math na o beth, a gweld eisiau'r gwasanaeth na ar gwasanaeth y plant, a hefyd yn aml iawn y gwasanaeth dydd Nadolig hefyd. Ar hyd y blynyddoedd bod wedi llacio chydig flynyddoedd diwethaf, o'n i'n arfer mynd i'r Plygain, oedd yn Heol Awst wrth gwrs gyda Tywyn Jones. Oedd hwnna'n ddigwyddiad arbennig iawn. A nghofiau byth un flwyddyn, 6 o'r gloch yn y bore, mynd mewn i Heol Awst i'r gwasanaeth. A do mas, ac erbyn ddethon ni mas, oedd y lle'n wyn i gyd. Oedd yr eira wedi disgyn. Wel, na'r teimlad, chi'n bod, os chi'n cael rhyw fath o ryw deimlad ambell waith ynglyn â rhywbeth, wel, oedd hwnna'n hyfryd iawn. A mi nath Tywyn Jones lun wedyn ni o hynny yr eira yn Heol Awst, a mae hwnna'n lun enwog gydag gweud y gwir, a mae hyd yn oed wedi copiau o'r llun yna, wy'n siŵr gyda bobl o hyd, achos oedd hi'n garden Nadolig y bethau wedyn am spel, chi'n bod, eira Heol Awst, chi'n bod, ynddo fe. Pethau fel yna sy'n sefyll mas yn y cwp, digwyddiadau fel yna, a wrth gwrs, i ni wedi colli pob Plygain lenni yn dyn ni. A y bwriad oedd lenni gen i, a Meleri, a Orinda, sef merch y diweddar Tywyn Jones, oedd mynd i Plygain Eglwys Penboer. Yno mae Tywyn wedi gladdu. Wedi bod yn y Plygain honno, achos Eglwys y Plwyf oedd wrth gwrs le o'n i wedi cael yn fagu yn codi, o'n i'n mynd yn gyson. Yn bwriad ni oedd mynd lenni. Ond wrth gwrs mae hwnna eto ar stop. Felly, fe newn ni'n gore o'r Nadolig sydd gyda ni lenni yn cartrefi ac edrych ymlaen wedyn, i'r dyfodol. Dywediad mawr yw bod ni gyd yn byw mewn gobeith. Wel, wi yn wir obeithio ar gyfer Nadolig nesaf, y byddwn ni gyd yn gallu cadw i fynd gyda'n traddodiadau a'n arferion a'n teuluoedd fel chi'n dweud, a'n ffrindiau i gyd. Diolch o galon. Fi'n credu bod hwnna'n cloi sgwrs bach hyfryd, a ar nodyn gobeithiol, lle ni weid Nadolig llawen i bawb yn gallwn ni. Diolch yn fawr i chi. Nadolig llawen i chi a'r teulu, a phawb sy'n Priordy a phawb sy'n taro mewn i weld y digwyddiad hwn fel y digwyddiadau eraill i chi wedi paratoi. Diolch yn fawr iawn i chi hefyd.